Sgorio. Cyffro'r cwpan sydd yn hawlio'r sylw heno wrth i gwpan Cymru JD gyrraedd y bedwaredd rownd. Fe welwn ni 2 gêm o'r uwch gyngrair a'r diweddaraf o'r brif adran cyn diwedd y rhaglen heno hefyd. Ond fe ddechreuon ni fan hyn ar gau y castell, lle roedd y wyddgrug yn gobeithio dwyn y penawdau yn y gwpan. Ers codi Cwpan Cymru mis Mai diwethaf, dyw pethau heb fod cystal i Connah. Neil Gibson wedi gadael a'r tîm yn straffaglu am le yn y 6 uchaf. Y cyfle perffaith felly i'r tîm o gyngrair y gogledd greu sioc. Roberts a Poole. Poole yn ergydio tro hwn ac arbediad arbennig gan Joe Smith. A mae hwnna yn arbediad da achos oedd e'n ddall iddi. Bas ymlaen o'r camgymeriad gan Griffith. Kenny rownd yr ochr ar ergyd gan Disney dros y trawst. Pen yn ei ddwylo. Kenny wneud yn dda, jyst yn pigo i ddyn allan. Crymanu ddi'r gornel uche oedd angen fyna, dwi'n meddwl yn lle edrych am pŵer. Ond mae wedi creu cyfle fan hyn i Lywal, neb yn y canol ar hyn o bryd Lywal, os yna gyfle i dorri tu fewn ar ei dro dde, os yn wir ar arbediad gan Radcliffe. A'r gorau ni wedi gweld oddi wrth yr wyddgrug. Oedd dim opsiwn arall gyda fe, oedd neb yn y blwch, oedd rhaid efo gymeriad o ergyd mlaen. Amser yn rhedeg mas. Noah Edwards at Brackley mewn i'r con. A mae'n rhydd ac mae yn gol. Y croesiad gan Brackley. Smonach yn yr amddiffyn. A mae John Disney, y capten, wedi gwasgu'r bêl i mewn. Gymerodd hi tipyn o amser i fenni yn y rwyd, ond Disney yn cadw i ben, jyst yn sodli ddi. Mor greadigol mewn i'r gol. Ond ydy e'n cam sefyll i'r cwestiwn i fi fyna. Mae'r bêl yn cael ei wario iddo fe, a fe sy ar y llinell. I fi, mae hwnna'n cam sefyll, os neb yn gwybod fe'r gol. Dyma codin i'r wyddgrug, ac yn ar ergyd, ddi ar darget. Farrell, unrhyw le ond law, corn gwddwg o gol geidwad, a mae hwnna'n creu peryg. Dyma'r tafliad hir yn dod. Mae'n cyrraedd Nash. Nash ar ei drod chwith ymlaen. Hanner cyfle i'r wyddgrug. Geith e ail gyfle. Nash mynd am gol. Syth lawr corn gwddwg George Radcliffe, a nid am y tro cynta. Mae'r wyddgrug yn anlwcus. Nad ydyn nhw wedi dod ar sgôr yn gyfartal. Roedd hi'n ymdrech a hanner i Hwlffordd slifio heibio'r Hydaman yn y drydedd rown pan roedd angen 22 o gicio o'r smotin i wahanu'r tîma. Wrth wynebu tîm arall o gyngred y de yn Oswena, roedd Tony Pennod yn gobeithio am lwybr chydig bach yn haws i'r 8 ola. Mae'r egwyl yn agosau. Cyfle i Llanuwchllyn, Zach Jones yn dyrnu. Gwibio heibio'r gol am gic cornel arall. Ail gic cornel yn olynol i Llanuwchllyn. Wrth i hanner amser agosau. Zach Jones yn trio dyrnu. Ac unwaith eto, fe mae'n argyhoeddi tro hyn. Mae Llanuwchllyn yn cosbi. Pen campwyr y gwpan yma yn 2011 yn cymryd y blaen yn erbyn Hwlffordd. Gath ei weid gan Tony Pennod ddim yn hapus ar yr egwyl byddwn ni'n tybio. Cyfle cynnar yn yr ail hanner. Yn ergyd, gan Dylan Rhys yn taro y postyn. Yn ysgwyd y gol. Brwsesi. A Can McCarthy y croesiad yn dod gan McCarthy. Fawcett a'r peniad yn erbyn y trawst. Mae Llanuwchllyn dan warchu yn yr ail hanner. Y peniad allan o afel y cochlyn. Modfeddi'n rhichel. Shepherd, mae'n beniad i fewn. At y gwrdd bach, Fawcett yno. Mae'n llithro fewn. Simon Shut. Ond mae cochlyn wedi cadw iddi mas. Gryf gan Corey Shepherd. A mae'r bediad gan Scott Coughlin. O hwnna yn gic gryf a hanner gan Corey Shepherd. Shepherd. Bas unwaith eto mallus gan Shepherd. A nawr mae'n y gyfle. Ethan Can ar ras tuag at gol. Ethan Can. Un yn erbyn Zach Jones.
ac yn rhwydo ail! Llanelli! Dathliadau mawr i'r cochion! Ethan Can, mae Holford i cadw yn dawel trwy gydol y gêm, ond dyna'n dangos faint o ser anyway. Got a touch, and then I thought, oh, I'm through here. So I backed my pace all day, and then I just got to the keeper, made a little fakie. He went a bit early, so I thought, got a score, and then boom, put it in, and then put the dart in, bit the bullseye. Mendes. Sana Mendes gallu droi gan Shepherd. Yn un beth peryg. Y croesiad at y postyn pella, a Pete oedd yno ar y peniad yn erbyn y trawst. Mae o mor beryg yn yr awyr, ond y trawst yn ei atal. Bishop. Liam Bishop. Yn ergydiog, oedd angen yr arbediad gan Torrance. Charlie Lewis. Allan i Simpson. O, heibio'i Burke fel tas o ddim yno. A'r croesiad at y postyn pella dros ben y golwr, ac oedd Bishop yn cyrraedd yno ac i rhwyd ochr â hi, a dyna gyfle gorau'r gêm i'r naill dîm na'r llall. Y gic hir at Malkin. Malkin yn pigo'r briwsion ar ergyd yn syth at y golwr. Dim ond Cenne yn gadar yr atal honna gyda'i droed. 20 eiliad o'r 90 munud yn weddill. Mae cliriad Pete wedi cael ei gasgu gan Caerau, a nawr mae erwe o le o flaen Charlie Lewis. Lewis yn ergyd! A mae mewn oddi ar y postyn! Mae Caerau o bosib di dwy'n hon yn y funud ola! Y Bala o'r uwch gyngrair ar ei holi! Mae'r golwr hyd yn dathlu wrth i Lewis rwydo i Caerau o gyngrair y de. Os na un cyfle ola i'r Bala, mae Pete i fyny. Ond mae'r bel yn cael ei chasglu gan Sgorio Lewis. A dyna ni! Mae Caerau yn rownd 8 ola Cwpan Cymru. Sioc yma nghwrt yr ala. My leg finished at that point. I was just trying to run as fast as I could. It wasn't very fast at all, but then I just thought I may as well hit. And luckily just dribbled in, posting in. So yeah, it was amazing. Who do you fancy the next round? TNS away would be a good one, I think, a good day out. So yeah, that's what I'm hoping for. Sgoriodd Mike Wild y gol fuddigol ddramatig i'r Seintiau Newydd yn ffeinal Cwpan Cymru ddegawd yn ôl. Bellach yn rheolwr bai Colwyn, roedd Wild yn ceisio creu sioc yn erbyn y clwb lle sgoriodd dros 100 a hanner o goliau. Bradley fo'r gic. Pennod Linfield yn glir. Croesia gan Chislovic! A'r peniad gan Declan McManus ar draws wyneb y gol. Gygryd i'r ymwelwyr. Owen sy'n ei chymryd i. Cafodd Cyril! A Craig Linfield yn canfod yr hwyd. 5 munud ar 20 wedi mynd a'r tîm o'r ail haen sy'n taro gynta. Smith newid cyfeirydd y chwarae. Taro bel allan. At Chislovic ar yr ochr draw. Croesia Chislovic. Otzen i tharo i nôl! A mae'n 1-1. Declan McManus oedd yno. Ac ar ôl ychydig dros hanner awr, mae'r Seintia wedi taro nôl. Bradley'n rhoi'r arwydd, ond yn ei gadael i. Dyfforo ar draws! A peniad McManus yn syth at Rhys Williams. Remi Otte yn dechrau'r ail hanner i'r tîm cartra. Dim newidiadau gan y naill rheolwr na'r llall ar yr egwyl. Chislovic ymlaen at Otte, ac ar ôl ychydig dros 10 eiliad o'r ail gyfnod, mae'r Seintia wedi mynd ar y blaen. Adrian Chislovic a Ruthin yn ei flaen yn canfod Remi Otte, ac Otte yn rhwydo. Pas fach gan Bradley at McManus. Chislovic heibio i ddyn ac i mewn i cwrt Cosby. Adrian Chislovic yn dwblu mantais y Seintia Newydd ac yn sgorio am y 3edd gêm o'r bron yn erbyn bai Colwyn. McManus yn cymryd y gic ac yn taro'r trawst. Declan McManus yn curo y mur amddiffynol, ond i ergyd o fod feddi yn rhy uchel o'i safbwynt o. Marshall. Tu mewn at McManus. McManus ymlaen at Otte. Remi Otte! Yn
yn sicrhau lle Seintia yn 8 ola Cwpan Cymru tymor yma, heb os nag oni bai. Ac gweitha ymdrechion bai Colwyn, y Seintia fydd yn cael cam ymlaen. At y ddau isaf oedd yn dal i frwydro yn y gwpan, sef 2 dîm o'r drydydd haen yn y gogledd. Cyn i ni weld uchafbwyntiau Llanuwchllyn yn erbyn Denbigh, dyma siwt ath taith hir Caergybi o Sir Fôn lawr i Sir Gar i wynebu Caerfyrddin. Roedd hi'n dipyn o gêm yng Nghaerfyrddin a'r tîm cartre gafodd y cyfleon gorau gyda Noah Daly yn agos yn yr hanner cyntaf, ond Gito Hughes yn llwyddo i arbed. Yn yr ail hanner roedd angen arbediad da arall gan Hughes i gadw Hotspur yn y gêm. Liam Reid y troma'n cael ei atal gan y golwr. Ond wedyn, fe gollodd yr hen air i penna braidd a cholli 2 chwaraewr. Tyler Allwood oedd y cyntaf i fynd, ail Gerdyn Melyn am lawio'n hollol ddiangen. Tîm Mark Hazelwood yn wynebu hanner awr o'r gêm gyda 10 dyn, tan i'r 10 droi 9. Sathriad gan Liam Reid ac ail Gerdyn Melyn iddo ynta hefyd. Gyda 20 munud i'w chwarae gyda 9 dyn, fe wnaeth y tîm cartre yn dda i gadw'r ymwelwyr yn glir. Lee Idsi a'r postyn yn gwadu Caergybi yn o gyfle gorau'r tîm o'r drydydd adran. Dim golia a chicio o'r smotyn amdani. Roedd Hotspur 1 ar y blaen pan lwyddodd Hughes i arbed cic James Dolman, ond methodd y tîm o Caergybi gadw gafal ar y fantais wrth i'r hen ben Lee Idsi syrenu. Fe chwaraeodd Idsi i Fangor yn ffeinal o gwpan dros 10 yn ôl, ac fe ddangosodd ei safon gan arbed yn gyntaf gan Caergybi ac yna gan Dylan Summers-Jones. Tristan Jones gadwodd ei ben i sicrhau lle Caerfyrddin yn rownd yr 8 olaf wrth i daith gofiadwy Hotspur Caergybi ddod i ben. Ni'n gobeithio byddwn ni yn dod rhwyddi, ond oedd hi yn dechrau mynd yn gletach yn ebyn y diwedd, ond pob bore teg i holi Hedydd yn o'n dda i ffrwydro a cadw ni nôl yn hanner ei hunain. Fi'n gwybod oedd 9 dyn dyn ni, ond na, pob bore teg yn nhw. Mae stori tylwyth teg Llanuwchllyn wedi bod yn un o straeon gorau'r cwpan y tymor hwn, ond stori Denbigh sy'n parhau i'r 8 ola. Nathan Brown sgoriodd y gyntaf tîm cartra, mae'n siŵr mae croesiad oedd i fod. Wedi chwarter awr roedd hi'n ddwy, Owen Davies yn penio'r gic gornel i gefn yr hwyd. Fe gasglodd Davies i ail gôl o fewn 10 munud, Alfie Vaughan yn creu gyda ffas hir o'r cefn, dim camsefyll, a'r blaenwr 4 ar 15 oed yn curo'r golwr a rhwydo'n daclus. Rob Dasgolwr golwr yn trio dial ar Davies. Roedd hi'n 4 ar yr egwyl, Nathan Brown yn ôl wrth i'r tro yma gyda gôl ora'r gêm, ac o bosib gôl ora'r rownd hefyd. 5 munud wedi troi fe gafodd Llanuwchllyn gôl yn ôl. Peniad cryf John Evans o'r gic gornel yn rhoi llygedyn o baith. Ond gyda Denbigh yn unfed ar 10 yng Nghyngred y Gogledd, fe ddaeth y 5 gôl o fewn chwarter awr. Y dewin bach, Brown yn twyll ar amddiffyn, yr ergyd yn cael ei chlirio ar y llinell, ond Owen Davies yno i gwblhau'r hat-trick a thawelu'r cefnogwyr oddi cartra. Roedd na fwy i ddod i Denbigh, sgiliau gwych Iwan Roberts, yn ar ysgellwr yn cael ei lorio gan Jack Evans. Fe gododd Roberts i rwydo'r gic o'r smotyn a gwneud hi'n 6-1 wrth i'r bel sleifio dan dasgalw. Roedd amser am gôl arall a hat-trick arall. Brown yn sgorio drydydd am y prynhawn, a'r dewin bach a'r blaenwr tal yn gorfod dadla dros bwy oedd yn cael mynd ar bel adra. Denbigh 7, Llanuwchllyn 1 a dros 400 yn gwylio. Dros y falch ar ogia, dwi'n teimlo. Mae'n llwyr heiddi cyrraedd na, ond fyddai'n interesting gweld beth i ddigwydd eithaf fan. Ac yn amlwg fydd y hoci eisiau testio hyn yn erbyn Caerau uwch gyngor Cymru, so gen i weld pwy gawn ni. Dim ond 2 glwb o'r uwch gyngrair sydd yn yr 8 olaf felly, sef Connah a'r Seintia, y naill glwb neu'r llall wedi dal y tlws ers 2019. Golia Jordan Evans a JK roddodd y fuddugoliaeth i e-bus tra roedd Morgan Davies yn arwr i Cambrian United yn arbed 2 gicor smotyn. Bydd yr enwa'n dod allan o'r het ddydd Mercher ar gyfer yr 8 olaf gyda'r gema'n cael ei chwarae ar benwythnos y 15fed o fis Chwefror. At y brif adran nesaf, ac mae'r Seintia newydd wedi creu tipyn o argraff y tymor hwn. Maen nhw mond wedi colli unwaith ac yn ail tuoli Gaerdydd cyn gemau dydd Sul. Ei gwrthwynebwyr oedd Abertawe, oedd ar ei sodlen drydydd ac hefyd wedi colli 1 gêm yn unig y tymor yma.
Prif ddigwyddiad ar hanner cynta oedd tacl Olivia Buckland ar Charlotte Haynes, golwr Abertawe. Wrth i Haynes ddiodda cyfergyd, roedd yn rhaid iddi adael y maes, a'r cyn chwaraewr rhyngwladol Nia Jones yn mynd i'r gol i'r elyrch. Fe ymunwn ni ar gêm yn yr ail hanner. Katie Hosford ar ymyl y cwrt Cosby yn mynd i hun. O, hwnna'n taro'r trawst. Cyfla i'r eilydd Katie Hosford y fanna. Ac mi nath hi'n dda o ymyl y cwrt Cosby. Allan o'n unlla bron iawn. Lexi Jones yn ceisio rheoli. Mae gan Grace Dunkley unwaith eto. Grace Dunkley heibio i'r crysa piws na. Mae'n canfod Lexi Jones i mewn i'r cwrt Cosby. Os na gyfle Lexi Jones, gwaith da gan Nia Jones yn y gol i Abertawe. Mae gan Matilda Edge. Un o eilyddion y seintia. Lea Lewis at Lexi Jones. Maria Francis Jones. Croesiad yna. Yn cyrraedd Sophie Phillips yn chwarae hi mewn i'r cwrt Cosby. Mae yna lawiad, oes na gol! Mae Lexi Jones yn y munuda ola un yma yng Nghrwys Oswallt wedi rhoi y seintiau newydd ar y blaen. Lexi Jones am y 5 tro yn y gyngor y tymor yma yn canfod cefn y rhwyd ac yn sicrhau'r 3 pwynt i'r tîm cartra. Well, Lexi Jones, a last-minute winner for you. Talk us through that. Oh, God, can't even remember what happened. I just know that last minute, just have to find a way to win, and we did. Wrexham oedd yn croesawu'r Bari i'r graig bnawn Sul a'r cochion lwyddodd i gipio'r gyntaf. Phoebe Davies yn brasgamu heibio'r amddiffyn ac yn curo Molly Arneson yn y gol. Erin Murray darodd nôl ar ddechrau'r ail hanner. Croesiad hyfryd gan Ellie Pris yn rhoi'r bêl ar blat i Murray. Ond oedd hi ddim yn hafal am hir wrth i Olivia Fuller ac Eva Suckley rwydo llai na 10 munud yn ddiweddarach. Gwyth ar sgôr doedd gobeithio yn y Bari ddim ar ben ac fe lwyddodd Amy Long ac Ellie Pris gadw'r ymwelwyr yn y gêm ar ôl rhwydo gol yr un. Ond ar ôl yr holl frwydro doedd hi ddim i fod i'r Bari ac y munud o ola'r gêm fe rwydodd Olivia Fuller i hail o'r pnawn. Gan bod gêm Llansawel yn erbyn Aber yn Lhws yr Adran wedi hail drefnu ddoe, doedd dim gêm gyngred i Gaerdydd, sy'n golygu bod y seintiau newydd yn codi i frig y tabl. 3 pwynt Wrexham yn rhoi gobaith o hyd am le yn y 4 ucha. Fe wnawn ni orffen heno gyda'r 2 gêm chwaraewyd yn uwch gyngrau'r Cymru JD dros y penwythnos. Y 2 gêm wedi ei gohirio oherwydd y tywydd ac yn gemau allweddol yn y ras am y 6 uchaf. Cyn i ni weld gemau'r penwythnos, roedd 2 o'r tîmau wedi cwrdd ganol wythnos. Myfyrwyr y Met aeth ar y blaen ar Barc Jenner nos Fawrth. Ryan Reynolds yn rhwydo i 5 gol y tymor hwn gydag ergyd nerthol 2 funud cyn yr egwyl. 2 funud wedi'r egwyl roedd hi'n gyfartal. Y tafliad hir yn creu trafferth ac ergyd Evan Press yn cael ei gwiro heibio'r golwr oddi ar Lewis Rhys. Ffordd anffodus o ildio, ond fydd Press ddim yn cwyno. Roedd yr ail hanner yn eiddo i'r Bari a'r gol y fuddigol yn eiddo i Ryan Kavanagh. Alex Lang y golwr oddi ar ei linell a Kavanagh gweld i gyfla i ennill y gêm. 3 pwynt y Bari ganol wythnos yn pentyru'r pwysau ar Caernarfon. Tasa'r cofis yn colli, bydda 6 pwynt o fwlch yn agor rhwng y clybiau. Sears yn clirio. Clark yna, efo Magidson. Clark at Darren Thomas ar ergyd. Yr arbediad gan Luke Rhys. Smith ar peniad at George. Ceisio mynd heibio i Hill, gwneud hynna. Bale ar draws i'r canol, mae dros ben Harry Thomas, ac mae gorffan yng nghefn y rhwyd. Michael George dwi'n ama, na croesiad oedd hi. Bale cael ei chlirio a chwilio am McLagan yn rheoli at Michael George. Di George yna o flaen, Harry Thomas yn di cyfle mael yma, ond heibio y targed Michael George. Wel, cwpl o funuda ar ôl roed y Bari ar y blaen. Cyfle euraidd y fanna, iddo fo ddyblu mantais yr ymwelwyr. Jones gadael i Louis Lloyd. Mewn mae'n dod gan Lloyd. Ar ôl beniad gan Zach Clark. Ac yn wir ma, Mr Harman wedi gweld trosedd ar Adam Davies. Ac yr chwthu chwiban ac y pwyntiad y smotin yn sydd.
Ac i wneud pethau waith i'r ymwelwyr, mae Josh Orweth wedi gweld cardyn coch. Louis Lloyd yn erbyn Luke Rees. Lloyd i lawr y canol, heibio i Luke Rees ac i gefn y rhwyd. Matty Jones, lawr y llinell tuag at Louis Lloyd. Lloyd, ceisio mynd heibio i Sainty. Ac yn gwneud hynna. Callum Sainty ceisio dod yn ôl. Ac drwy'n wneud hynna, mae o'n baclu Louis Lloyd. A mae Caernarfon wedi cael ei ail cic o'r smotin. A mae'r ail dro rwan, mae gennym ni Louis Lloyd yn erbyn Luke Rees o ddeuddag llath. I gornel isa rhwyd tro yma. Ath ei lawr y canol tro cynta. O fewn 5 munud, mae'r gem a wedi cael ei throi ar ei phen. Darren Thomas yna o blaen efo'n pres. Darren Thomas, efo'n pres yn ôl. Thomas yn cael y bel a draws i at Clark. Clark ar ergyd am arbediad gan Luke Rees. Wilmot i'r canol, sy'n at Sainty. Bel yn cyrraedd Margetson. Wel, mae'r ergyd wedi gwiro i gefn y rhwyd. Bel yn gwiro oddi ar amddiffynwr, heibio i Harry Thomas. Griff John yn mynd yn hir, chwilio ymrediad, Zach Clark. Clark cyrraedd yna o blaen efo'n pres. O Llanelli sydd efo fo. Bel at Ellis, tuag at y postyn pella. Wel, yn erbyn y postyn, ac yn erbyn postyn ei hun o ddeud, dwi'n am yna Callum Sainty o ddefo'r peniad. Darren Thomas, chydig y leo i flaen nhw. Zach Clark lawr y llinell. Clark yn gwarchod y bel, cyflawn groesiad. Dwi'n meddwl mae'n dod yn isel at o Llanellis. Ellis yn rhoi ti i Matty Jones, yr ergyd gan Matty Jones. Heibio i Luke Rees. Ac mae Caernarfon yn ôl ar y blaen. Efo llai na 10 munud o 90 yn weddill. Mae Caernarfon yn ôl ar y blaen. Roedd hi'n edrych fel tasa hi'n bownd o fod yn di-sgôr yng Nghyncoed gyda'r 2 golwr wedi arbed droion cyn i Ryan Reynolds sgorio am yr eilwaith mewn wythnos i roi'r Met ar y blaen gyda mond 7 munud yn weddill. Ac roedd hi'n ddwy i'r Met 2 funud cyn y diwedd. Croesiad yr eilydd Charlie Wright yn cael ei droi mewn i'r rwyd ei hun gan Michael Burke. Y Flint a Burke yn ffonio 999. Maen nhw dal yn sownd yng ngwaelodion y tabl. 2 ganlyniad arwyddocaol yn y ras am y 6 uchaf. Does bosib bod Met Caerdydd yn ddiogel bellach, tra bod 3 pwynt Caernarfon yn ei codi dros y bari ac yn gam enfawr i sicrhau lle yn yr hanner uchaf tan ddiwedd y tymor. Dyna'r cyfan am heno. Fe fyddwn ni nôl nos Iau ar gyfer gêm ola'r Seintiau newydd yn rownd y gyngrair yng Nghyngres UEFA, gyda uchafbwyntiau estynedig o'r daith mas i Slovenia i wynebu seliau. Mae'n gêm fyw nesaf ni ar Ŵyl San Steffan pan fydd Caernarfon yn herio'r Seintiau newydd ar yr ofal am hanner awr wedi 2. Ac fe fydd rhaglen nos lun ola'r flwyddyn ar y 10fed ar 20. Ac fe fydd holl uchafbwyntiau gemer Ŵyl o'r uwch gyngrair ar gael ar dudalen YouTube Sgorio mor gynted a phosib ar ôl bob gêm. Nadolig llawen, felly gen i a nos da.